Enn lot zafer mo ti anvi dir zot. Kone dan soula, kan nou koz soula, ena bann dimoun ki bwar. Ena plizier kalite soula. Ena bann soula timid. Ena bann soula inpe fer foutan, li gran nwar. Ena bann soula brital. Sa li vre, vremem, vremem. Fwa mo pe debout lor bis stop, 10 er diswar, enn soula pe pase, li pe pase, li dir mwa, "Silvouple." Mo dir li, "Wi, ki problem?" Li dir mwa, "Bis Port Louis fini pase la." Mo dir li, "Saler la, ou pa pou gagn bis non. Tro tar la, ou pa pou gagn bis." Li dir mwa, "Atann, savedir kouma? Bis Express isi, ou pa pou gagn?" Mo dir li, "Non, pa pou gagn. Saler la, ou pa pou gagn bis. Li tro tar la." Li dir mwa, "Atann, Vacoas, pa pou gagn?" Mo dir li, "Ton, saler la, tar la, get ki ler, ou pa pou gagn bis." Li dir mwa, "Atann, bis Mahebourg, pa pou gagn la?" Mo dir, "Ou pa pou gagn okenn bis, ou pe dir mwa tou sa bann bis la, okenn bis ou pa pou gagn, tro tar." Li dir mwa, "Atann, Buckingham." Mo dir li, "Mo dir ou pa pou gagn okenn bis, kifer ou pe poz mwa tou sa kestion la?" Li dir mwa, "Mo pe poz ou sa kestion la parski mo pou travers sime la." Zot.